Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pamodzi tikudziwa kuti pa social media pakhala pakuzungulira nkhani zodabwitsa kuchokera kumeneko kulilongwe kumene timaona akuti anyamata ena amapha anthu ndi kumabera komanso kuwalanda zinthu zina zomwe adali nazo. So lafote litawakwanira tikuona kuti anyamatawa adagwidwa ndithu anyamata atatu, anyamata achichepere. So dzulo nkhani idalowa pa khoti kumenenso taona kuti zodabwitsa komanso zosiyanasiyana zakambidwa kumeneko. Kodi kumeneko kudakambidwa zotani? Takhala pomwepo pamene ndingakusiyeni video imeneyi yafotokozedwa momveka bwino zonse zomwe zachitika kumeneko ku khoti. Kuno ndikubwalo ndithu la Senior Resident Magistrate komwetu tili ndi anyamata amene akhakusowetsa mtendere kwambiri ku area 25 kutoka papa akutuka mbwalo limeneli la Senior Resident Magistrate komwetu tsopano magistrate Nyirenda walamula kuti amenewa mlandu wawo wokupha umene kwagazira dapha anthu asanu ku 25 autumize tsopano ku bwalo lija la High Court. Kuona kuti bwalo limeneli munga manapemphera polisi imene boma pa mlandu anati yayi mlandu umenewu bwalo limeneli singathe kumva milandu yotere yakuphayi imene kupita ku bwalo lija lalikulu la High Court. Choncho pa chifukwa chimenechi amenewa ndithu mlandu umenewu wokupha anthu asanu uliwonse amanena kuti ngati awiriwa magaleta komanso tsoka mlandu umene ndithu amazenga ngati paokha nayenso wina ujanso sinedi paikhanso chimodzimodzi mwa yonseyi apeka mpata kwa polisi kuti akhaletu atafuza milandu imene yonseyi isanu paokha kwa masiku 30 masiku makumi atatu. Kenaka ndeti mlandu umene udzapita ku bwalo limeneyi la High Court kuteko amalanda amene ndithu kulunjika nawo tsopano ku galimoto imene akupita ku rimande. Koma tikumbukire kuti mlandu woyambirira uja umene amabazi zosiyanasiyana mlandu umene udzala wasolo lachitatu pa 30 July. Mlandu umene khoti lake lomwe limene lidzimvatu mlandu umene ukubazi zosiyanasiyana okhawu umene akhala kupha anthu osiyanasiyana ku 25 umene ndi umene ndithu ayi upite ku bwalo lalikulu la High Court. Komatu aboma atamaliza kale akhala amaliza ndithu kufufuza nkhani imene kumapereka masiku 30 pa mlandu uliwonse mujatima fotokozera kuti pa Jebu ku sector 7 sector 5 komanso ku C ndimozire ndithu kuti anyamata amenewa adzabweranso ku bwalo limeneli pa milandu ina chakubaija pa 30 July lachitatu. Koma inayi apolisi akhala kwafuza amene apereka ndithu kuti apite ndithu ku rimandi. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.